27 কল্যাণপুর প্রমোদ নগরনি বিসিং খবজাক খাস কল্যাণপুর শোভানন্দ কামিনী তাখক দেবেন্দ্র দেববর্মা সাজক বুক সঞ্জনা দেববর্মা 7-8 মান হাইরমই ক্যান্সার বেমার মানজগি তংমানি ইয়াগুলো ডক্টর কাহামবাই ফুনগই মানয়া নগরাং পুইসা সুগিয়ানি বাগৈ অকগন খনাওই তংগই মানলাই দিয়া হাইনো হাই তেওয়াইসা আমপ্রা কামিনী শিকলা বদল রক কামি কামি থাঙ্গই সঞ্জনা দেববর্মানি বাগৈ রাং থমলাইখা ইয়াগুলো যে রাং থমমানি 40,000 ni sai kebang sanjana debromani nukhongo thangai bomani yago rang yafar kabuka tei logiwa ampra kamini shikla bodol ni phasin tui borok ni je mantui mairum 50 kg tei nukhongni mane könai je nangmani bo haino pai kabuka aro thangai manjaka dike debroma liton debroma agas debroma hambai debroma kismat debroma raju debroma james debroma tridip debroma shainal debroma johnson debroma akosong
pula no jotono no sari kaham kai ani no team rona bol je logi rona no jotono no sari kaham sing tini bai to sapta kaisa kaka manai sonjona ni bagai sing je chubachu ni bagai sing je rang thum lai mani sini online no bo motamoti faika sing je hostel loga thangka nini coaching rogo school berak jaga thangai sing manai sonjona ni bagai sing je mansak sing tini thum laika thumani pore sing sini jago cash bo ongo kha sing thubo thumka aboni pore sing motamoti bong no 50,000 hai ki 40,000 hai rok phano do ka khana to phano hisabo to mistake bo ngoi mano sing ase khai bor no rikha angkai rimani pore sing tini angkai to tabo saring no kai tongha tabung no bini nogo thangai koi sing phaidrop phaimani ba sing tini khai to bono nungmani bagi tisa khas rangka tamni bagi angkai bini tini nugui angkai onek kisa khushi angka tini khai asuk bini sori bari jagya tini to onek kom no bini je bos kaw khana o bithirok to masa khani sing khana ka aboni bage onek bini sori tini khai to normal no ga aboni bage sing jotno khushi bong kha je sing thangai nai sing je logi riwi tongnai abor bo khushi nong kha angkai sing chuba chuni bage ka lokorong no abono sanamo songo je singno logi romani je singno manai sonjona ni bage je 10 taka ba 5 taka ba je mante mani bage ang belai ani bkhabai ani ingkobai ang belai hambai maya faro jotono na hambai maya faro je manai sonjona ni bage asuk ka rekha sini timbo satung hinya wating hinya woi bini bage onek himlaika norok nugi tongna ang to je suruni hoitena ang to khaina faika angka 2 din ba 3 din omai ang nugjak malia nogni buskango ang kisa sorry hamyang gi thangmani bage watai satung kisa ngi thanga bani bage ang manjak malia angka abani bage sing tini to borno yafari faika angka at pore sini sing je 10 jona sing je team tongmani o 10 jona team tongmani bisingo sing sini kalek khayei abo bai sing borno je chana nungnani mairum ro faika sing abo to 50 abono ro faika bosta thaisa ro faika at pore je chana ni jotono sing ro faika je nangmani ta khata kolom ro faika borong ni bage gai mukudung ni bage ba je bebak nangmani ro faika ka ang bini nokhong bai bo kok sai faika bini je ama bai bo tini onek tongthokjaka singno sao oti khaine norok tebo singsa sakai bunyo khalai mangkhai ba belai sanai logorong ni buskango nukjagai norok lasima hiawoi mukhang ragai norok tini ani nok ni nokhong ni ani busajung ni bage su khaimani bage belai hamjaka belai singno surimani borokha singba tina nai tongo matairong ni hambui phaito dotino bonot langmani yagulo bo sing guhati o phonot lang tho jis jaga phonot lang tho abato sing thangibo nainai sing je ngai mansak kicha rang puisan bage komongai mano abani bage sing tisa reading sunai bini bage sing kono lasiawi sing tisa bazaro o bazara no bazar phano sing ora thangai bini bage je engmani sing tisa rang kalek ma khainai abani bage na ang sanamo songo je logeroi tongmani bage ang belai hambai maya foro jotono nota lokorong nobo Nena dazana ni bumong